السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magarapi tinja marikenya wainu magari bernoni kenya sera kutu kabatin Islam adika kuta fuda jarate sasigale diramana dini kasatu amde ugarin era jirenya chuni kansa mirga umang tolketes tapi biran uduvente zakana mayam zikir kires ratangaba kanarake dumiti wanu madante itti adame aimani dimbara chumbe gajoluman tikanyuman bersisi dinsatin dibini mirga daiman osanduvi namantan Islam ajolen dubra fayyawalam dinifide mirga dalana ma demokrasi amma yafkarom namu akka dalatu Islam abba jijira tigafatam samunjole warakati dairana eka karabati hadapan kenyatin impeine tanah filmanam turainen janara aparagarati vidabakan tutar adalah ya dubarti Islam arrail manis sutru imam jaga baka jole lafahat silangari dan membat ijan wa hamtu akalan adabatu akan randal hamtu nagai patina ya jole borno tarak kalafanon nama syarik tamkerat jalala lamnyo aji syarik haradan melana wam basini nupu sekarama gari nufakke irgaje hamtu si bapa se rabbi si ume wasilati wajaje rabbi quranan kokabadu mirkau fenan hidan nangai mesiata tusasingau khara rasulat halalai ala nabi khair nasibini ma wasikabane agamale tola lisan aisha nu imtadisan halisa quranu baje wa milkae namni jalade halakana nama alaga hukumatu irangertuat halakanu dawani sira qarara bin sirra kadude sajatu beti mutisan esawae banotasan ijab sagari nabi ibnu dam aji sasani dage padam namni ilman dubrala mati se dimbasi se namu sangguti wiya kiya magalan nisani balafa mufta jannatan darajat saat yarra bagatu jajjabadu wala sakatan khaba jambo ya shamaran kenya ay ganuna musadin kenya niwadda fadu ijaba kana jaba tumi azab ya ronga kala fangenya ibadada walu mandage halatan ma fanani sani raba sama gidayanan halatan masjid hakka tak raigi akawanti